Phai tongmani. Ani dolni panda reception. Aro paiwi ang ani bai no bini nogo tongna thang tongo. Ani bai khe North Gate o tongo. Bono tonina thangwi tongmani, aphuru ang o guli o ang twi. Hwnkhe bunai rok khe kwbangma borok no phaibo phaikha ta na? Pas soi jon wngkha. Pas soi jon rok. Hwnkhe boro boro dukhu mankha da? Oro khakla o rwkha, khakla o lathi rwkha, dringo khiklai bwkha phikung nangkha, yakung bo nangkha, yak bo nangkha. Horni bo time wngkha na bo? 10:30, 10ta, 10ta wngna, 10ta, 10ta, 10ta. Je public tongnai rok kebo aro mana phai da norokno je bui tongmani? Kebo kunu saya. Joto nai tongo. Motamuti 50 jon borok tongo aro lama o. Dong borok tongo. Nai bai tongo. Kebo kunu mana khaya, kunu khaya joto nai tongbai. Tamo patimungno tei tabuk hor kotor jora o Abhoynagar town outpost no phailaijak. Abo actually oro kaisa bulai laimung wnglaikha. Bulai laimung puila to chwng actually Kalabari ni kaisa chai hailaimani. Kalabari chai khe kiphil tei nukha je kok banglai tonglaio kisa. Kok banglai tonglaio. Tei naha naimani Tiprasa gari o, hwnkhe yang khai bong borok. Bong borok hwnkhe chwng laijak tin thangkha, laiya khe thangwi bwthakha. Bwthakha khe naha naimani. Oro khai thalaikha. Buna se mane bulaina se wngkha gari ni doga de sobdan tongkha bui kari nani bagwi. Hwnkhe a cherai. Gari bo twi phaikha. Gari bo twi phaikha. Gari bo twi phaikha. Kok banglai tonglaikha. Mane a gari o sa borok. Chini borok de na bong borok? Chini borok. Gari chini borok bwrwi bare se tong khoroksa. Chwla khoroknwi tong. Borok ang bongni gari bo side o khaina naikha, ah jaga jam wngkha hinwi. Hwnkhe borok bazar, khub somo bazar hati rok khai hai mang nangwi khwtwng rok berajak nugo ang kisa. Hwnkhe aphuru tamo wngkha hinmale kola romwi se sodon talangkha, kok boya lam boya. Hwnkhe hanse hai bulai sio masano. Mane gari ni soklai? Gari ni soklai. Gari ni kari puila. Gari ni puila kari, abo hanse bulai sio. Hwnkhe yang hayo buo, yang hayo buo, yang hayo buo. Bui bike chalok haima amo bwthagwi buo, auto bai thangmani amo bwthagwi buo. Gari bai hainai amo bwthagwi buo, public haino him thani bo bwthak buo. Tamo bo Tiprasa nugwi da bo hinjama kwlai khana abo. Mane ang khe uansuk amtwi hino bujama kwlai khana. Mane borokni bising kebo bai abo khoroksa swk bai kebo kok banglaijak obo hai rok kwrwi rok. To amtwi to banglaijak kwrwi na, hwnkhe lama o gari side khaitani da kisa wngkha wngkha abo khe asa sachung mailiya chwng nuk nuk phailiya aphuru chwng lai thama si. Hwnkhe lai thangmani nukma ta. Hwnkhe mana khaina thangkha. Tepse borok bango, tepse borok bango. Aro 30-40 jon wngna aswk hai bu phaikha. O je bwrwini yago khe, bwrwini sago khe borok yak bai tisaka. Je aro je public tongnai rok, aro je tongnai rok. Bwrwi, oko a je bujaknai chwlani, wngko bibi kwlaio bwrwi khe. Hwnkhe bwphayungno bujak tong khai to banchirino thangkha. Hwnkhe bwrwi barai se, dereno kai bui tongkha, a je chwlano, a cheraino. Hwnkhe tabore bwrwi wngko tangkamo bwrwi barai mane bibi ta, bibi thangwi yakoi banchirino thangkha, bwrwi barai ni se sujugo. Sujugo amsike bukha bwrwino sudu se. Bokhorgo bo buo, yakungo buo, yago buo, yakung bai bo bukha, yak bai bo khe bukha. Amsike bukha. Borok le kwnwi bibi bahano bok thanglai mani wngkha ta gari o na. Borok khusamo bazar iko thani sama hai bazar hati rok khai thama rok wngna. Kono boi hai nwngjak chajak rok aborok ya na ble. Amo saimano mote, ang yana abo amsike bukha bo kon saimale. Amtwi tongnani kok kwrwi. Karon bukhu bai se kok banglai tongmani. Ngo hothat se hai bu phai wngkha. Abo Tiprasa nukha bukha. Tabuk o outpost le tamo wngkha mankha, report mankha. Aro tabuk tamo wngkha borok kok salai tongo tabuk abo aswk sachung mai ko tamo wngkha. Tokhono mangnwi no romkha. Bujak bunai rok no. Je masa bwrwi no bunai abono khe sini no rakha. Sini no rakhe romwi twi haikha. Puila yak bwrwi bara se yak tisa o, oko chwla chwla se bwrwi no yak tisa o. Public rok nai tongma kebo se mana khaiya, bwrwi yak bwrwi no bujak tongma nukma se. Bujaknai o khoroknwi o Tiprasa borok khe boroni abo saidi man. Borok bo jaga ni abo khe exactly ang sachung maya. Borok bazar khai thang tongmani ta. Nogo nok rok no thang tongma ba kun jaga thang tongma rok na. Tara, mane কনভারসেশন হচ্ছিল আর কি, ঝগড়া। আপনি কি গাড়িতে আছিলেন না? না, না, আমি গাড়িতে ছিলাম আলাদা। আমরা অ্যাকচুয়ালি একটা দেখে সেটা দাঁড়াইছেন না? হ্যাঁ, দেখে সেটা দাঁড়াইছি। আচ্ছা, কি দেখছেন আপনি? সেটাই বলছি, ওয়েডিং থেকে আসছিলাম আমরা, তো মুখামুখি কথা হচ্ছিল, তো আমরা যা দেখলাম যে কিছু হচ্ছে, দেখি কি হয়, দেখলাম। তারপরে একজন আসে, গাড়ি থেকে টান দিচ্ছিল। আচ্ছা। যে যা চালাইতেছিল, তারে টান দিতেছিল। তো টান দিলে মানে কথা কথা একটু ঝগড়া কথা হয়েছিল। তো কথায় কথায় আয়া মারে, এইদিকে আয়া মারে, এইদিকে একটু মানে একজন উভয় পক্ষের মধ্যেই হাতাহাতি চলছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, কাহো হাতাহাতি চলছে। তো 4, 5, 10 জন মতো হতে পারে। তারপরে দেখলাম তো বাঁচাতে আইছিলাম as a public, যে না, মারামারি করো না, কি হচ্ছে, প্রবলেমটা কি, জিজ্ঞেস করছিলাম। তারপরে আমারেও আবার মারে তারা। তো আসলাম, আসার পর সবাইকে হ্যান্ডেল তো করতে পারছি না। 10 জন, 20 জন, 30 জন, মোটামুটি 10, 20, 30 জন হতে পারে। তো এরকম যে মাঝে তাইনে শার্ট পরা আছিল, জ্যাকেট ট্যাকেট, তো জ্যাকেট ট্যাকেট সব শেষ, মানে পুরা ওপেন আছিল বডি। আচ্ছা দাদা, এই শুনলাম মেয়েটারে নাকি ড্রেনে ফালাইয়া মারছে, এরকম হ্যাঁ, হ্যাঁ, of course, of course. তারে মারতেছিল। মানে মেয়েটারে ড্রেনে ফালাইয়া মারতে দেখছেন আপনি? হ্যাঁ, in fact police আছিল, পুলিশ আছিল। মায়ের ড্রেন ফালায় মারতেছিল। তারপরে আমি গেছি এখানে বাঁচাইতে গিয়ে দেখ, মায়া, আমি চিল্লাইতেছি, একজন মায়ের তোমরা মারো, পাবলিক দিয়ে আমি জিজ্ঞেস করতেছি, মানে ওমেন এমনি মারছো? এখানে কি সবাই ছেলেই আসলো না মেয়েরা, মহিলারাও আসলো? Sorry, sorry. Starting में, मतलब, वो जब एस्केलेट हुआ वहाँ पर, तो ऑब्वियसली वो उनका भाई के साथ पहले झगड़ा हो रहा था, तो अभी मैं भी मना ही कर रहा था। उसके बाद वहाँ के सीनियर लोग आ गए, उन्होंने मारना शुरू किया, तो उनकी बहन ऑब्वियसली मना करने, मना करने दोनों को बहन है तो। ड्रेन के सामने गिरा दिया और लड़की के ऊपर बहुत सारे लात मारे मैंने देखे। चांस पे, गिरा, गिरा के लात मारे। चांस पे लड़की के ऊपर पैर से मार रहा है, उसको कोई सर पे मार रहा है, मतलब पूरा चांस पे ऐसे मार रहा है। पैर, जो पैर से मार, মানে যে পাও দিয়ে মারতে পারছে, ওরা পারছে, হাত দিয়ে যারা মারতে পারছে, পারছে, মারছে ওকে। আপনার নাম কি? আমার নাম রুস্তম। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি আমার এখানে, বনমালীপুর। যারা মারছে তাদের মধ্যে কাউকে আইডেন্টিফাই করতে পারছেন? মানে আপনাদের চেনা পরিচিত কেউ বা? আইডেন্টিফাই, প্রথমে যে মারছে তার তো আইডেন্টিফাই করতে পারলাম না। তারপরে একটু কনভারসেশনটা বন্ধ হয়ে গেছিল। তারপরে হঠাৎ হঠাৎ একজন আসে স্ল্যাং ল্যাঙ্গুয়েজে, "I am a dash doctor." তো কনভারসেশন হবে না, তো লড়কি সে, মানে মেয়ের সঙ্গে কথা বলতে করছে, তো মেয়েকে হাত তুলে দিয়েছে হঠাৎ করে, আচানক। ওরা প্রত্যেকে কি মহিলা বা মেয়ে বা পুরুষ, মানে কি, কারা ছিলেন? না, না, একজন আছিল, ডক্টর, ডক্টর বলছিল। তো উনি মেয়েকে প্রথমে মেরে দিয়েছে। তারপরে আমরা গেলাম, আমি গেলাম, তো আমাকেও মেরেছে, মানে এক হাত লাগলো, তো আমার এখানে একটু ফুলে গেছে এটা। তারপরে মেয়েকে মারছে, তো আমি এখানে চিল্লাইছি, মানে তোমরা মেয়েকে এমন, as a man, how can you attack করতে পারো মেয়েকে? তো this is not right, isn't it? আপনি কোথায় থেকে কোথায় যাচ্ছিলেন? আমি আসছিলাম ওই শিবম ওয়েডিং হল থেকে, গেটে খাওয়া সেরে বাড়িতে ফিরছিলাম। তো ওই সময় রাস্তাতে দেখলাম আর কি। কয়টার সময় হবে এটা? টাইম তো এক্স্যাক্টলি 1.5 ঘন্টা কাছে। হ্যাঁ, 1.5 ঘন্টা আগে হতে পারে। এখন সে 11:30, তো 10টার আগে একটু। আপনারা কে কে ছিলেন, আপনি ছাড়া? আমি আর আমার বন্ধু ছিল। ও। হ্যাঁ, ও ছিল। বাইকে না গাড়িতে? আমরা স্কুটি। এটা কি কি বলে, টার্নিং পয়েন্টে জগৎপুর না কি বলে না, এটা টার্নিংটা, যে এদিকে গেলে এজি কোয়ার্টার, এদিকে গেলে জিবি, জাস্ট এই টার্নিং এ আর কি, মেইন চকে। মানে এটা কি জানতে পারছেন নি কেন তারা মারতে আসলো? এটা না, প্রথমে out of the moment হয়ে গেছে। তারা প্রথমে কথাতে, কথায় কথায় কিছু আছে। পরে জানছেন নি কেন তার উপর হাত তুলছে, কি কারণে এন এই ঘটনাটা হয়েছে? না, না, পরে জানলাম না। আমরা তো পরে আসিছি, তারা অলরেডি ঝগড়াতে আছিল। তো আসার পর হঠাৎ করে পাবলিক এত মারছে, I think. और स्टार्टिंग में जिसने मारा ना, वो लोग सब बाद में चले गए भाग के, तो पता नहीं चला। তারপরে এমনও দেখলাম যে মানে কেউ জানে না, হ্যাঁ, মারামারি দেখছে, একজন অটো দিয়ে আসছে, উনি এসে মারছে, যে বাইক দিয়ে আসছে ও মারছে, যে রাস্তা দিয়ে পাস করছে ও মারছে। তো সেটা আমি লক্ষ্য করছিলাম হঠাৎ হঠাৎ করে, তো আমি সেপারেট করতে যাচ্ছি, আমাকেও trying to attack. মারামারির শেষে কি জিজ্ঞাসা করছেন কি কারণে তার উপরে মারতেছে? মারামারি না, আমি তো ওই সময়, তারপরে পুলিশ এসে পেরেছে, পুলিশের সঙ্গে তারা কোনো, তারপরে পুলিশও তো তারা তো হ্যান্ডেল করে নিয়ে গেছে। লোকেলও হতে পারে, না, কয়েকজন বোধহয় mostly local, mostly local. লোকালে হতে পারে, কিন্তু অনেক মানে দাদাগিরি দেখাচ্ছিল, আমি লোকেল এখানে এই সে। তো এটার কি দরকার এখানে লোকেল? না, হতে পারে। তো মেনটেন করো না, ম্যানেজ করো। What is the, মানে হুদ্দাহুদ্দি, মানে কোনো লেনদেন নাই ঝগড়ার, হঠাৎ করে এসে মারা। মোটামুটি 9:30, 10টা gom. Ang jephuru ani boi no nogo tonwi nai hin thangwi tongmani. Hwnkhe o AG quarter ni lama go thutai mani bai o tom tom thutai kha. Thutai hwnna ang bachang thai bathakha. Tamo wngkha nai nai hwnwi. Ang se o borok rok phai ano gari ni tikhlai, gari ni tikhlai ano torko torko baji khaikha. Nwng tani ang tikha chalok, eje chalok. Nwng ang bo torko rwkha, oro borok abo communal wng paikha. Norok oroni local ya, chwng se local, chwng club ni borok se hinwi sao. Hwnkhe aphuru no torko baji wngwi chwng no, o, ano yak tisa phaikha bo. Yak tisa hwnkhe ang bo, ang ta hwnkhe. Nwng si bono, si borokno, nwng je club ni borok hinwi sanai na? Bini Ek duijon borok to sini. Sinio na? Oh. Ar nini boi no khe tam tam rok khai kha bo? Nini je wansuk. Ani boi ano banchar nani phai, ani boi ano banchar nani phai mani je bono se yak tisa kha, khanai rok sachi paikha. Khanai rok sachi thani no bini chain, gold chain tong mani ombo borok sotoni nai paikha ta so nakha borok no. Hao khitai, khitai bukha, ang abar bachakha. Bacha mansa borok abar ano khitai mo lathiro bakhao. Lathiro abar khitai ro, amtwikha char panch bar khitai lekha. Hingke aphuru khe ani boi phaikha. Ani boi ano banchar nang phaimani bono khanai sachikha. Khanai sachikha bukha bwrwi barai nailiya. Ang oro bono kalaijak nukgo hao. Hingke aphuru joto bono buna nai tongkha. Hingke ang bono kabogwi nakha. Ang kabogo bokhorok kabogo hingke khe block khe rwkha. Aphuru joto phai ba sobo sobo jani phai lathi rok khaikha. 10 minute se joto bubaikha aphuru. Hingke aphuru di dada seng lamao light tongwi tongphuru borok nukha. Tinjon dada borok phai se, borok help khai se. Borok no bo okra rok no help chai nai kha. Help khai bai gadi hinwi. Ang sa borok rok sao. Jayo na, jayo na, nesha drugs kore roise mono hoi nai. Kebo help khai biya. Dada seng phai se ta ang kathang tong tong. Khai ang miyan thwi paikha mo. Chwng GB Kumari Tila ni simi thangwi tongmani North Gate o. Ni aphuru ani bogoi saka Heritage o kam tongo hinwi. Ni ang oroni abar, o, AG quarter guli go ang turning nakha. O turning nathani o tom tom kaisa bai khe thutai lekha. Hingke tama ongkha, tama ongkha, kuno ongkha hinwi gari bathakwi akhorwi naina thangna naitongmani borok phaio bura. Boyosko bura phaiwi kutugwi tongkha, "Ei, odikore chalo, ei je chalo," hingkha ang sa, "Ang naina thangwi tongo," hinwi kutuk lai, kutuk laikha. O kutuk laimani o aro borok phaikha, borok phai, "Nwng tani bo borok bai kok, dikha kok masa?" hinwi drain o dagar rwkha. Ang abar bachakha, hingkha abar lathi rwi abar khibigo. Abar bachakha, abar khibigo, hingkhe pas soi bar hingkhe mang borok lathi rwi ano drain o mang khibilaikha. No, no, aphuru drain o phu chini borok rok le to tong bo kuno help rok khai do. Kebo kuno siya. Oroni local borok rok joto bachai tonglai. Hingkhe borok ani boi song jephuru help sankha aphuru sago. Ta thangdi, nesa se khaijak ongna, drugs najak ongna hinwi sago. Bok emne khe kai bwswk rok son ha nini? Nwng to nervous wng thangkha. 40 jon. Ang to sai manliya. Ang borok bai kok sai tongphuru uklok twi, o, kaisa borok phai. Ang tana ne kok sa hinwi ano bokhorok, bokhorok bui pai khilai rwkha. Aro bachago, hingkhe aro phailaio. Ang to kai khai 30 40 jon to borok phai paikha na. Bo bo jaga dukhu rok mankha nini spot? Gorna nangjak, bile oro kaphik mani bokhorok o. Yak rok pura nangkha, rus rok. Yakung mamuk lengra wngkha ta. Tamse jora Asami no romjakha hinwi khana no sai. Asami rok no rodi romjakha hinwi khana. Joto romjakha hinwi sago, abo investigation choli tongo hinwi sakle. Koyekjon romjakha hinwi sago. Acha.